Shalom, salam sehat, salam sejahtera, salam kebaikan tuhita salukna damang dainang, di dia pehita maringanan, taparade madirita, lamanangin hatani di bata, jumulu mahita martangya. Dame na sumurung siya nasaroha, ima mangaramoti, jala mangunggomi rohamuna saluhuna. Talumobi manangin hatani di bata, dia pala partikeno. Tod di perbadia mengajari hita la mangatusi hatani di bata. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hata ni dibata na lasya ngulonota imana dienet sen buku dua raja-raja bidu 10 walu mamuka mesa na esada masuk 1 walu om hata ni Tuhan. Patolu tauton dungga beraja sen Israel si Hosea anak ni Siela. Bangkit raja sen Juda ma si Hizkia anak ni si Ahas. Marumur 25 tahun ibana dinabakit raja. Jala 20 sia tahun leling na ibana mangaraja di Jerusalem. Ia guar ni inana ima si Abia, boru ni si Sakaria. Jala dulat ibana dolo mo ni roha ni Jehoba, sadok songon nabi nahin ni sida opunay. Dilua ibana do uhut akka tabak, jala dibulay akka ganaganaan. Jala dipasikon akka sobat asera. Jala dirosahi ulo to baga nabi nahin ni si Musa. Ai rasa tiki ujui saya manutung dau pahala Israel tu si jala di goar i doi neustan marhaposan tu Jehuba di bata di Israel lo ibana jala siya nasa raja ni Juda akan pudi siya ibana dang adong tu doson ibana maroha nang siya akka raja na jumulo siya ibana saya marsiho do rohana tu Jehuba dang dipasur rohana siya akka siya ibana jala diradoti tonana akan itu nahon ni Jehoba tu si Musa. Di bahani sa didongani Jehoba do ibana manang tu dia pe ibana mangalaka. Saya nama jadi doi las mamulik ibana husen raja di Asyur dang be manguduk tu si. Di papatu ibana hut halak Palestin sa rodi gaja. Do partalpahan nasida. Olak ni tukup parhalan sa rodi huta nagoting. Ido sahana. Huria nenolongan di bagasan Yesus Kristus. Adong do padohan nala batak na madokon. Dang do tu bisa bonana. Na marlapatan secara sederhana. Mula songo dia pangalaw di na tua-tuana. Somal na songo nido ng pangalaho. Denakon na. Alay dan gak bisa ada kepastian padohani. Adong do memang natoho. Alay adong musedo na adol. Di bagasan terpuja mita. Nasa hita dia pala partikyan. Songo dia sahalak raja na marguar si Hizkia. Raja ni Juda. Ibana dung marumur 25 tahun digatihun ibana manggonggomi bangsa Juda. Ima amana si Ahas. Amana si Ahas ditiki ibana manggonggomi bangsa Juda. Parngolon na adul do siya adu panidibata. Marsobba do mana tu gana-ganaan. Jala say dihabiari ibana do akka bangsa na asik. Dada Jehoba dihabiari mana. Alay anggo si Hizkia. Tung marasing si tutudo. Siyan amana si Ahas. Ibana mangulaw na si Tong. Songon na diulahon. O puna didokon si Raja David. Songon dia may. Ima marhite-hite. Natotong marseret ni roha ibana. Martorok ni roha ibana. Jala mangoloi debata di bagasan seret ni roha. Di bahan ibana do. Debata nagabe haposan di bagasan parenglona. Di patubay pana do akka hati gorang. Songon na dalomon di debata. Jala anggota payutiut hata ni debata dia para partikyanon. Songon dia na perjulus sahali. Haimbaruan na pinatupa di ibana. Ima marhite-hite na dilohay iban ak kagana-ganaan.
pasti gudang no tantangan, pasti gudang do akan nomor sogoni roha tibana. Jala akka tua-tua na adong di juda pe. Na totong marpangusade tu gana-ganaan. Pasti do maralo tibana. Alai dan dihabiari ibanay. Dan gabi magwa roha dia kasituan na torop ibana. Alay na dibuat ibana do roha ni Jehovah. Songo dia roha ni Jehovah. Ima mangoloy akapatik do tona ni dibata. Di bagasan trupu jami taon. Di bagasan ayat papaton takas do doko di loha ibana hut akatabak. Jala dibulay akka gana-ganaan. Jala dipasikon akka sobaon di asera. Ketika dia sudah menjadi raja, maka hal yang paling utama dan terutama, dia melakukan sebuah pembaharuan, bukan pembaharuan secara kerajaan, bukan pembaharuan secara pemerintahan, tetapi pembaharuan yang dilakukan oleh Hizkia, yaitu bagaimana orang yang dulunya tidak mau menyembah kepada Tuhan, akhirnya menyembah kepada Tuhan. Di mana yang dulunya orang-orang sebangsanya menyembah kepada berhala, tetapi lewat pembaharuan yang dilakukan dihancurkan segala berhala. Bahkan uluk patung uluk na pinajongjong ni si Musa uluk tobaga na ditiki kejadian di buku di 2 Musa. Ditiki adong bangsa Israel. Maralo sa nadopan ni debata di paluas debata sada ulut mamaku nasida. Perhitian ni debata di debata matu si Musa. Ikon pajonjongon na ulut tobaga. Jalan nasa isi mamereng ulut tobagay. Dibereng madisi gobaran ni debata na totong madongani nasida. Alay mardala mapartikian. Gabi disalah artihon bangso ni debatado ulut tebagay. Gabi tusido di lenasida ka pilihan si tutungol. Alhay di masa ni si Hizkia, raja na mangoloy debata di bolokon ibana masal huknay. Pasti hal na bersejarah doi di bangsoy. Hal na paling diagungkod doi. Alay, ala nang sala di artiyo sa luhut na di bolokko. Damang dinang, baka dihajongjok ko do, diturput ta dia pala partikyanon. Songo dia ibana mangoloy debata jela marhaposan tu debata, jela totong ibana marsiho tu debata. Bahkan tu dia pe ibana mangalaka. Saya terpasu-pasu jala taruli do. Jaladang adong raja adorang ibana jaladong sa ibana nasongon ibana panguloy na tu debata. Huria nenolonga di bagasan Kristus Yesus. Buhado hita tutu di bagasan parngoluan si ganu parion. Ahado na nang imas si hangulonotta. Ahado na nang bonotta senhata ni debata dia pala partikyanon. Na parjulos sa hali nekon perlu siya ngununota ima dungta tangion hata ni dibata di bagasan parngoluon ikon adong do haimbaruon ikon adong do hauduo to dibata jale ko budo hita mangoloy debata molo nunga taoloy debata unang satonga so nari taoloy marso lang taoloy so nari ta martangian to debata marso gutita manukut tu datu. So narihita ibarat na mga lon pilihan to debata. Sa tokinay mamili at kapungta si julo-julo tubo. Bahkan molo aha na adong dijabuta na orang dengan nampay bersejarah ang godang patugon hapor shout tado itu debata bolok ko kamu na. Raja Hizkia dong ditanda ibana debata dipatupay ibana do mangulu hobar tulomoni rohani debata. Banyak orang sekarang ini Bapak Ibu demikian. Ketika dia mau menjadi pemimpin, dia katakan aku akan melakukan ini dan itu.
Tapi faktanya dia tidak melakukannya. Karena apa? Karena tujuan dia memimpin bukanlah menjadi perpanjangan tangan Tuhan, tetapi mau mencari keuntungan di dalam kehidupannya. Namun ketika firman Tuhan nyata di dalam kehidupan kita, ketika Tuhan memimpin kita, maka apapun yang akan kita lakukan semuanya harus sesuai dengan firman Tuhan. Maka firman ini mau mengajak kita hatan di bawah tahun neng pasingotok kita asa adong mahaim baru di bagasan parngunota si ganu pare. Asa totong mahita marhaposan hulang tu debata sapi. Ikon adong mahaim baruon jalekot tari damay marhiti-hiti kaparangan. Ini mana parjolo. Napadu ahon damang dahinang nanolonga di bagasan Yesus Kristus. Hatan ni di bataw na nang sitiupot na ima barita nauli na paimbaruhon. Sungod dia jol manamangulu dedo panidibata ikot tarpasu-pasu di bagasan parngonon. Raja Hizkia. Dung diolo ibana di bata. Tarpasu-pasu do ibana. Di bagasan ay papitur doko di iba ini sa didungani Jehuba do ibana. Manang tu dia pe ibana mangalaka. Gak bisa ada suku-suku tamang padita mungkin tadokon. Ngoholoy di bata. Alai gudang do pihak kapermara anak kasih tahu di bagasan parangot. Amang inang molo ima adong do pe suku-suku si songoni di bagasan paranglota. Berat tidang toho do pe tamangoloy di bata. Nasa julman nang mangoloy di bata di bagasan paranglota tapaso-paso. Paso-paso ni di bata dada holang kahasunang asabi. Parsahitan parmaraan parokilon di palos di bata bisa sitong na neneng patudur di bata tong do hita di pasu-pasu. Marite-hite aha. Marite-hite na dilew di bata do gogo tu hita manaon salu nai. Karena apa? Karena tidak ada satu orang di dunia ini dia sanggup menerima penderitaan tanpa stres, tanpa gila. Alai bahasa buhita roak kasih tahu na dodok dang gila dan stres ita. Saluh na dangalan ni gugutta. Pangurupiyon ni debata do na satu ita. Siski pesongonido. Unang tapi keramanginang alana diso di madipatudos isarana marporang ibana maluhala Palestin mo nang imanang sa petugaje berarti danong tantangan. Tantangan do manginang. Di bagasan parporangan ni tantangan do. Taruhan nyawa ditaruhkan di sana. Ada harga yang dia bayar di sana. Ada nyawa yang dikorbankan. Alay aha. Totong do mana mangoloy di bata. Gabi marhasonang may iba. Nah kita ketika Injil Tuhan sudah membaharui kehidupan kita, maka jangan lagi tanyakan di dalam kehidupanmu, Tuhan, berat kali masalah ini datang ke dalam kehidupanku. Tetapi katakan, Tuhan lebih besar daripada perkara yang kuhadapi. Tuhan lebih dahsyat membantuku dalam menghadapi persoalan ini. Maka itu yang harus kita kumandangkan di dalam kehidupan kita. Ketika Injil membaharui kita, maka yang paling utama dan terutama, pola keberimanan kita, pola pikir kita harus berubah. Berubah yaitu lebih terarah kepada Tuhan di dalam kehidupan. Hizkia di bagasan turpuk jami taon, di patudun ibana doi. Adul do ibana sian among na si Ahas. Among na si Ahas, dang manguloy di bata. Alay anggo ibana di olo ibana do di bata. Nang pemungkin gabi dia sugo nak kadungan na ibana. Alay narumik kok di ibana dan dia sugo di bata. Alay ang uhita manginang. Jujur duhita tidak persoalan Tuhan membenciku. Yang penting sesamaku tidak membenciku. Itu yang selalu kita katakan. Maka sering sekali kita terikut dengan arus dunia ini. Alay marhiti-hiti hatan di bata di paingot kita. Unang besongoni hita. Ikon tabay ma si Hizkiyaon gabi tiruan di bagasan paranglota. Ikon tabay mon gabi pahoton haporsyota. Ikon taulahom masongon na pinatupan ni ibana. Ketika engkau katakan engkau mengikuti Tuhan, maka jangan setengah-setengah. Ikon tarida may di bagasan pabahenan, di bagasan pangalaho, di bagasan ulaon, talumubi di tonga-tonga rumah tangga.
damang dahinang, mari tanya dalam ke dalam hatimu. Nunga di baru hata ni di bataho di bagasa ngolum si ganupari. Manang daung dope, manang totong dope hita, totong sananang ima hata ni di bata tapa baru. Banyak orang menjadikan firman itu menjadi keuntungan bagi dirinya sendiri. Ale hata ni di bataon, eskia daung. Diolo ibana di bata. Jala di palos ibana do dirina diubah Tuhan. Kita harus demikian Bapak Ibu jemaat Tuhan. Jangan pernah ubah Tuhan, karena Tuhan tidak akan pernah mau berubah. Yang penting adalah kita harus diubah oleh Tuhan. Mungkin pola pikirmu, mungkin imanmu, maka biarkan Tuhan memerintah dalam hatimu dan mengubah kehidupanmu. Alini na perpudi sahali damang dainang hataridaan nang di baru dibatahi di bagasan asin ni rohana dan olo behita berkompromi doaka hajahaton. Amin. Martanya kita. Muliati mau sobarwa nami tuho ale Tuhan didenggan di basam na totong dilehomu tu bagasan panon nami. Nunga taruli hamer hiti hatam ale Tuhan. Ajari mahami asa totong hatam baru ngolu do haporsan nami. Tarlu mobil paimbaron pangalahon nami di bagasan ngolu sigano pa. Muliati Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tu dopamu. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan mamasu-masu hita saluhu.